利用くださいましてありがとうございます。この電車は児玉号博多行きです。終点博多までの各駅に停まります。続いて車内のご案内をいたします。この電車は8両編成です。4号車、5号車、6号車は指定席で、その他の5車は自由席です。この電車は全席禁煙となっております。おタバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。喫煙ルームは3号車と7号車にあります。車内販売の営業はいたしておりません。ご了承ください。車掌室は6号車です。お客様にお願いいたします。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。また、車内で緊急事態が発生した場合は、直接乗務員にお知らせいただくか、客室にある非常停止ボタンでお知らせください。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。Welcome to the Shinkansen. This is the Kodama Super Express, bound for Hakata. We will be stopping at all stations before arriving at Hakata Terminal. There are 8 cars on this train. Cars 4, 5 and 6 are reserved. All other cars are non-reserved. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located on cars 3 and 7. Please refrain from smoking on the train, including areas at either end of the cars. Wagon service is not available on this train. The conductor's room is in car number 6. You are welcome to put your luggage on the overhead shelf. Please be careful when you lift your luggage, as it may fall. If you would like to put your luggage behind the seats at the last floor or at the sections near the door, please inform the crew. Hazardous items are prohibited on stations and trains. If you notice any suspicious item or behavior, please notify staff immediately. In case of emergency, please notify train crew by the SOS button. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Thank you. 今日も山陽新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。